uThixo uthando osidaleyo osigcinayo nosixhasayo ngayo yonke imizuzu osithanda ngothando olungula phakade wasinika ukukhanya okwaziwa ubungcwele bakhe ebusweni bukaYesu Kristu. Masikhalise ukubabala kwenkosi yethu uYesu Kristu othanda ukuba esisipili lwama-Hlwempu ngenxa yethu obeliguliwe ngazo zonke indlela njengathi kodwa akabi nasono owalulamela ukufa ukufa kwenkosi obefile kodwa ophileyo khona phakade ovulele onke amakholwa okundane lezulu osanda kuzihlaziya zonke izinto. Masivuyelele ukongqongqozelane komoya oyingcwele inkosi nomniki wobomi esithemba zazalela inani losapho lukaThixo zenziwa amalungu omzimba kaKristu zanobudlelwane obunye naye obungqina bakhe busiqinisayo obuluko bakhe busifundisayo amandla akhe asiphumelelisayo olindeneyo ukusenzela ngaphezulu kakhulu oko ukucela nokudinga kwethu. Masizokwenza umlelo uThixo masivunule ingoma naye masithi ingqondo zethu zimbonge uYehova kuba inceba zakhe zimingula phakade nevesi ezilandelayo.